nokno je ano game khainai rok. Hey. Hai, biyang sana. Soi, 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 puro phung de. Iko, thak pai kha. Okay. So hello friends, hingke puila lamsogo video kwtalo, hingke tini video khe norok thumbnail ya title nugwi saiman kana bahai. Hingke tini hingke chwng iko Kongkal Sasrang hinwi norok baksa bono sinina, bini channel bung bo tino sa sini tongkha na aswk sana nangliya bini bai details hingke to hingke bo chwngno birthday invite khaikha, chwng tabuk hingke bo jaga hingke yang Takarjala thangma bwkhak, hingke Takarjala o bini banta saltong sini kisa gift jesuk sak gift tamo man maya. Hingke norok paithak jora video nai tongdi. Hingke bo chwngno call khai saka bini birthday cake sal 6ta ya 7ta rogo rajaknai, mane bo ranai tei cake aphuru rogo hinwi saka. Hingke chwng koita rok nokhono nokhoya abono rok video no paithak jora nai tongdi hingke norok saimanai. Hingke omo hingke chini Sumonto ni, mane bini bike ta bini family ni bike, hingke norok baksa ani ukologo nugwi swngmano hinwi se ang nono omo kok sao. Hingke paithak jora nai tong sidi, hingke tai ani khorang rok, kongrai rok wngjak bagwi ang aswk khorang kisa juda hai wng thangkha ani khorang, kongrai rok wngjak bagwi. Hingke belai video intro lokha, hingke hadi direct moto vlog ya vlog o thanglai sidi. Finally chwng tabuk khe dogano gift nanani phaikha. Hingke naigina ta oro kwbangma to tongo. Tam najano, tam najakya. Tam nana kha ba? Tissue paper. A few moments later. So hello friends, hingke chwng chini gift je paimani abo chwng pack khaina kha, hingke pack khai tabuk bahai tong. Iko omo khe gift, hingke chwng tabuk tabuk hor wng tongkha khe chwng ar thana thana hor wng thang mano, late wngnai si, hingke olo khe chwng cake rama rok nukgula kha, hingke thanglai sinai, hingke chwng tabuk iko Takarjala bridge o. Chalo. Hingke kaisa dikkat wngkha, thok pai thangkha bike ni iko. Hingke start ri khna la do? Ha? Start ri la. Mane khe kota, Soi soi do pura. Soi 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 puro phung de. It's true. Iko thak pai kha. Hingke Takarjala ni Chomnik par singya kho hai, hai beno thok pai. Ma saber tong lai khe. Tamo obo? Ha? Phaiphuru tamo? Phaiphuru thok dai haijakliya ni bagwi. Phaiphuru thok dai haijakya ni bagwi. Tabuk bipor man tongo. Hingke chwng tabuk khe thok da paikha, hingke bike thok thok paikha. Aisingo thok pai sopre ma hali khe chwng. Omoni khwnjago Takarjala ni o jaga o thok dawi. Tabuk thanglai sinai khe nogo. Hey. Hai, biyang sana. Thok pai rwo sini. Hey, sini. Hingke thok da bai khe iko. Yante, yante. Yang hasidi. Hingke chwng oro thok da bai khe, thok da bai pore iko. Chini subscriber bo ang bai malai kok saka. Hingke hai kheno norok bo malai kok sadi, kung lachi nangya, nokno bwkha bai no kok sanai ang bo. Hingke tabuk hingke chwng thanglai sinai birthday o. Hingke birthday o thangma pore hingke tamung tamung no nai. Amo ma mwnwi nai amo. Ai kro bar tongbai bar no. Ang bo yang nai jaga. Ma mwnwi sini bole. Hingke ko birthday gift o paper o dajak hingke chwng tabuk thangwi hingke se chwng ko chini subscriber khoroksa malai bangwi kok saka hingke norok bo ano nukha khe kok sadi kuni laisi nangya haikhe no kok sadi ang bo norok bai kok sanai hingke norok ano sini tongkha kok sadi ang to nokno bai sinai norok ang bai sini muchung khe Insta o ang bai text khaidi ang nokno sininai hingke tabuk chwng thanai hingke je ang bai thaisuk malainai no belai belai khe hambai ang bai kok sama bagwi tamni khe norok laisiyawi kok saka ang teha phan manma hingo tabuk khe chwng thanglai sinai. Chalo. Ani bo din phai no. Hingke chwng tabuk hingke ko Samnagar o sok paikha hingke ko yang ani ukulogo pandal camera kaijak tong kaiya tong moto ang saimaya ko tabuk edit khai phuru sini saiman sinai hingke sok paikha finally hingke chwng birthday boy no call khaimani bo kisa busy bwla birthday boy ni bagwi hingke call khaimani bo sok painai phainai na phainai sao hingke kisa naisik tongnai hingke phaikhe aswk nokno phunukgwn bono hingke tabuk chwng ang khe nokno saka birthday boy no ringjak bo phai tongo hinwi hingke birthday boy iko. Bini birthday, hwnkhe norok phaimaya ni phaimaya comment o happy birthday. Happy birthday. Bono baksa sini tong ang saliya bini bumung tamo, bini channel o tong kwrwi abo ang saliya, norok baksa bono sini tong khana. Hwnkhe bo swngwi je sini tong kha bono comment khai sadi ta. Sini kwrwi nono. Joto sini ya. Baksa sini tong ano. Hwnkhe chwng tabuk bo ayang nok rok habwi lai sinai. Lama o tongliya ta kwchango siyari phai tong bwla. Cholo. Ang sinai. So friend, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng bini nogo sok phaikha, bini nogo songwi pore hwnkhe tabuk birthday bo cake raisinai sao, hwnkhe tabuk thanglai sinai. Hwnkhe chini gift iko chwng tam dukha bini mane oro ton tongkha bini nogo no. Hwnkhe tabuk o gift chwng bono cake raphuru rwlai ta. Panda o phainai rok tai bini mwnai ni chalai nanglai bo tong phoro. Chalai nanglai bai birthday ek bini oi ko engo cake to ready khaikha. Hwnkhe iko o jaga no. Birthday panda, ekeba birthday celebration chwng tabuk chwng chengra bwkhak thanglai sinai. Chengnani swkang dorobo ang chini kwplaisa kwthang Kaitorno belai hambai ma rwo. Tamoni hwnkha khe bo jora kaham rwmani bisingtwi tini o nukhungnino sajla chini takhuk Sachwlang Debbarma. Chini takhuk Sachwlang Debbarma binino umor bisi 23, hai khe ba 23rd year, 23 bosor bini tini bai complete wngkha, sompurno. So, hwnkhe tabuk khe cake ranani thangwi tongkha. Nai di norok. To you, happy birthday to you. Happy birthday to you. So friends, hwnkhe finally bini cake no paikha, tabuk khe cake chwngno chanani bo iko birthday boy no tu phaikha. Hwnkhe do ang tir gari. Hwnkhe ko chini birthday. Boy. So friends, hwnkhe chwng tabuk oro photo bujak nai tongo, ta hwnkhe kisa birthday boy bai photo bujak thanani hinwi, hwnkhe abo photo bujagwi norok thumbnail bo nuknai, hwnkhe iko nai nai sap sap phaijak iko, hwnkhe photo bujak laigra, hwnkhe balloon rok khak tonglaio, birthday paikha bwla. Dohore photo bujak laigra. Bwsrai rokno balloon bak tong. Je yak suk twi rw phaikha bono. Hwnkhe nwng. Hambai tongjak khna le. Hambai tong thangno ba. No ta mani ta tu bini thang sino mai sin ta no phaji thang se. No tu phaikha khe bai bwkha tong tong thangkha. Aswk invite se dolo bini mai ba. Ang bwkha tong nai no. Hambai nong no jana ke phene ro. Kisa musai phunuk ro. Oh, siwar ro. Khang, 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 khang. Belai si, belai si. Nang ba hambai sungno invite jema bagwi. Hambai ro lai. Hwnkhe chwng iko gift rok ri pai ri rikha. Hwnkhe bini birthday bo paikha. Hwnkhe tei tamung tamung ya aswk to hor belai hor wngya. Hwnkhe dati nogo thanai. Hwnkhe nai tong norok besa vlog. Hello friend, hwnkhe chwng tabuk khe mai chanani hinwi achuklai tongkha. Hwnkhe mai chana pai hwnkhe thangsinai aswk hor belai hor wngwi tongmaya tang hwnkhe chini lama kolok ang bagwi. Chwng oro iko mai chalaina hinwi achuklaijak. Hwnkhe mai chabai direct malai sini video last o. A few moments later. Friends, hwnkhe tini video o jorong sinai khe chwng mai twi chai jotono pai paikha, hwnkhe bo birthday boy bo malai paikha, chwng bo invite khai chwng paikha, hwnkhe hor bo wngkha onek kwchang tongkha, hwnkhe chwng bo nogo thanglai sinai, hwnkhe bono bo taisa happy birthday. Happy birthday. Hwnkhe bo horno thangna lekha ba, hwnkhe bono mai chaya koi, bo sai sinai hwnkhe. Hwnkhe norok bini video sera khana bo mai chai bai onek lada chajak, hwnkhe go jotono no hor kaham. Jotono good night. Jotono good night. Hwnkhe next video malai sinai. Jotono tata.